Цӕгат Ирыстон хъуамӕ йӕхи дарын хъом уа халсартӕй. Ахӕм хӕс ӕвӕры республикӕйы разамынд. Уый тыххӕй арӕзт цӕуынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ, зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы зайын кӕнынц черри помидортӕ. Цӕгат Ирыстонӕн ацы мыггаг кӕд ног у, уӕддӕр ӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр зӕхкусджытӕ садзынц. Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы фермертӕн ӕххуыс кӕнынц, аразынц сын консультацитӕ. Ацы аз тыллӕг цавӕр рауад, уый тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Апрелы кӕрон ӕмӕ майы райдиан у ӕппӕты хуыздӕр рӕстӕг черри мыггаджы пъамидортӕ ныссадзынмӕ. Хорз тыллӕг сисынӕн хъӕуы хъӕздыг зӕхх, ныссыгъдӕг кӕнын ӕй хъӕуы хъамылӕй, уый фӕстӕ та бахуым кӕнын. Ацы хӕдзарады пъамидортӕ ахсынц 40 гектары. Алы къудзимӕ дӕр дзы хибарӕй дон цӕуы ӕртахгай. Хӕрдзтӕ афтӕмӕй фылдӕр рауайынц, фӕлӕ тыллӕг та хъӕздыгдӕр. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй уа хорз боныхъӕд. Ацы аз фермертӕн сӕ хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ. Пъамидортыл иу хатт их ӕруарыд, уӕдӕ хус рӕстӕг кӕй ахаста, уый дӕр сыл ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Их халсарты фылдӕр хай ныххоста. Ихуард куы райдыдта, уӕд Мӕскӕуынмӕ бирӕ нал хъуыд. Афтид талатӕ ма фӕуагъта. Мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут, кӕрӕдзийӕ куыд дард зайынц, уый. Фӕлӕ сӕм фӕкастыстӕм, пырх сӕ кодтам, ӕмӕ мӕнӕ нӕ къухы адон бафтыдысты. Халсартӕм раст куы зилай, уӕд иу гектарӕй тыллӕг сисӕн ис 100 тоннӕйы бӕрц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дӕс адӕймаджы. Тыллӕг фембырд кӕнынц сентябры, мӕйы дӕргъы. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис ӕртӕ мыггаджы. Цалынмӕ-иу фембырд кӕнынц, уӕдмӕ иннӕтӕ срӕгъӕд вӕййынц, пайда фӕкӕнынц ӕфснайӕн комбайнтӕй. Комбайн убирает, допустим, если зеленые остаются, зеленые отдельные банки консервируются, красные отдельно. То есть все равно используются? Все равно используются. Фермертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахсджиагдӕр у халсартӕ ауӕй кӕныны хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны черри пъамидорты мыггаг у ног. Фылдӕр сӕ ласынц сыхаг Кӕсӕг-Балхъарӕй, уыимӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Халсарты кӕцыдӕр хай аласынц хицӕн адӕймӕгтӕ. Егъау парти чи балхӕна, ахӕм адӕймӕгтӕ нырма нӕй. Цӕгат Ирыстон хъуамӕ йӕхи халсартӕй дарынхъом уа. Ахӕм хӕс фермерты размӕ сӕвӕрдта Битарты Вячеслав. Кӕд ивгъуыд аз халсартӕ садзынӕн зӕхх рахай кодтой 37 гектары, уӕд ацы аз та 406. Ацы хъуыддаг къухы бафтыд республикон субсидиты руаджы. Естественно, отсюда и результат пошел. Алы гектары тыххӕй дӕр адӕм райстой фӕйнӕ фӕндзай мин сомы. Мӕнӕн ӕрцы хӕдзарады стӕм аграрон техникумы, уым ныссагътой 40 гектары. Иу дзырдӕй 40 гектарӕн райстой дыууӕ милуан сомы. Афтӕмӕй тыллӕг дӕр систой. Халсартӕ сӕм фӕзынд, бафснайдтам цъӕх хъӕдур, цывзытӕ, джитъритӕ, халсартӕ базартӕм арвыстам. Ӕмткӕй райсгӕйӕ районы ис 245 фермерон хӕдзарады. Республикӕйы разамынды ӕххуысы тыххӕй куы базыдтой, уӕд фылдӕр зӕхкусджыты бафӕндыд халсарты куыст кӕнын. Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы фермертӕн аразынц консультацитӕ, кӕнынц сын ӕххуыс. Фидӕны аз сӕ фӕнды халсартӕ фылдӕр фӕзуатыл апарахат кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.